Сәлем жастылек, байланыста 100 ғыр онлайн, видеоғалайк бас, бізге тіркел. Бүгін біз дүниежүзі тарихы мен ағылшын тілі таңдау пәндері бойынша қандай мамандықтарға грантқа түсуге болады, және де шектік бал жөнінде сөз етеміз, ал ендеше кеттік. Шет тілі мұғалімдерін дайырлау мамандығы бойынша осы жылы бөлінген грант саны 295, ал грантқа шекті бал, яғни осы мамандыққа грантқа түскеннен соңғы оқушының балы 120. Түркітану және Шығыстану мамандығы бойынша осы жылы бөлінген грант саны бізде 80 болса, грантқа шекті бал, яғни осы мамандыққа грантқа түскеннен соңғы оқушының балы 111. Аударма ісі мамандығы бойынша осы жылы бөлінген грант саны 305, ал грантқа шекті бал, яғни осы мамандыққа грантқа түскеннен соңғы оқушының балы 114. Мәдениеттану мамандығы бойынша осы жылы бөлінген грант саны бізде 30, ал грантқа шекті бал, яғни осы мамандыққа грантқа түскеннен соңғы оқушының балы 108. Саясаттану мамандығы бойынша осы жылы бөлінген грант саны 92, ал грантқа шекті бал, яғни осы мамандыққа грантқа түскеннен соңғы оқушының балы 110. Халықаралық қатынас және дипломатия мамандығы бойынша осы жылы бөлінген грант саны 80 болса, грантқа шекті бал, яғни осы мамандыққа грантқа түскеннен соңғы оқушының балы 124. Ақпарат пайдалы болса, достармен бөлісіңіз.